Endila onorá fonná foró né? Tottún otú eçé maní endila gorí kéladula goródde thaimor mazé tottún maní keén lage tor dil. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya eén ekkán zagat aigíyoi, ze zaga niki añára Arkanor mazé accíl, kéladula goittám de endila ekkán zagar mazé. Hon hotágan loi bóli hoilé, añárattún dilor mazé honó ferecan zodi táke tákile, añára kéladula goillé añárattún ferecaní zaitoi. Hondila zaitoi goillé kéla accíl de éçe bútore, foila cúrur mazé, ek lombóror mazé bol kéla accíl, dui lombóror mazé sellún kéla accíl, tin lombóror mazé maní endila ki bóli hoó, bolibol kéla accíl. Endila kéladula goittám de thaimor mazé añárattú dilottún maní hoctó ókkol zaitoi. Zaitoi de thaimor mazé añárar ziín niki fuain cúain accíl, gura fuain cúain accíl, iínoré añára maní fonnát di, fonnáttun aái baade endila fuain cúain ókkole maní ki goittó, endila kéladula goittó. Kéladula goillé mottor fuaindór monnán kúci táke. Kúci táke de thaimor mazé, ehón añára kempót mazé zaga nái de thaimor uore, zaga nái de abostát mazé ehón añárar fuain cúain maní kéladula gorí nofarer. Taráttun monnán kúci nolager. Aziya zodi añárar nizor decót zodi óito bóli, añára endila fuain cúaindóre añára kéladula ókkol di faittám. Aziya ziín niki Bangladecót mazé hondila cúndor goríyoré zaga asé de yíanolla bóliyoré fuain cúainde kéladde, maní asóror baade tará mottobottún aiyóre, maní iskulottún aiyóre, endila kéladula goródde thaimor mazé añárattún bicí kúci ókkol lager. Endila ekkán zagar mazé aiyóre aziya ekkán onoráre ekkán añárar nizor decór fuzzí aindólla, nizor bái boin aindólla añára ekkán bidiyo gorír. Ei bidiyogán saiyóre onoráttun bála lagedde ói tákile onorá komentor mazé zanai aibá. Ar hon hotágan bóli hoilé, añára ze taríkor mazé añára 2012 mazé añára 9 Októbor bóli hoiyóre ekkán maní hotá accíl. E dec yíanor mazé maní 2012 mazé añára Monduttún Bolibazar aái nofarí, Bolibazarottún Mondu zai nofarí. Endila ekkán añárattú zibon zabon guzori giyé de thaimor mazé añárar mosóid modarasar mazé tala mari dil, añára nomás fori nofarí, añára zomatot zai nofarí. Endila cómot mazé añára Bangladecót aiyóre hár kisímma maní añára fuaindóre mottobot di faijjí, iskulot di faijjí. Ar hon hotágan bóli hoilé, fuain cúaindór maní mon kúci táke de hondila bóli hoilé, kéladula túra olfo cómot zodi kélai faredde ói tákile, taráttun dilottún maní ferecan ókkol zagói. Toi zagói de thaimor mazé endila gura fuaindóre maní añára éçe zaiyóre añára nizor decót mazé añára dudu kéla ditam, moól kéla ditam, boli dóradóri ditam, endila bibínno dhoilla kéla ókkol ditam. Ditam de thaimor mazé fuaindóttun bála lagito de yíanolla bóliyoré. Tottún otú eçé maní endila gorí kéladula goródde thaimor mazé tottún maní keén lage tor dilor mazé? Alhamdulillah, añárattú bála lage. Bála lage. Toi endila onorá fonná foró né? Fori. Fonná foró né? Fori. Ho kelasot foró? Kelas 7-ot. Kelas 7-ot. Maní Arobi foró né? Fori. Arobi foró. Foriyóre onorá háli thaim fodé yíanor mazé olfo cómot maní kéladula goríyoré maní asorottú mazé fonná foró né? Fori. Foró. Alhamdulillah, maní ze fuainnúne maní añára fuainnúnoré loiyí, fuainnúne bála maní fonná yó foré, maní ziín iskul asé, iskulotó foré, ar mottobotó foré. Foré de thaimor mazé tará kessú cómot fá de yíanor mazé tará kessú kéladula goillé tarár monnán kúci táke, bála lage. Maní añárattúno ehón añára zodi aziya zodi eçé zodi endila ekkán zodi kúlasa zodi zaga faitam bóli, añárar fuain cúaindóre yó añára maní ki kéladula goríbolla cómot di faitam. Toi ar ki bóli hoilé, ehón añára thaimor mazé añára Bangladecót aiyóre añára kessú nosintám de thaimor mazé, maní ehón añára 8 bosór zetór mazé guzori giyé goi, añárar loiyóre bibínno dhoilla manúic ókkol forisot óiye, forisot óiye de thaimor mazé ehón añára bibínno dhoilla zaga ókkol dekír. Tuáñrattún endila zodi noya noya bidiyo ókkol zodi saitó mone hoódde ói tákile, añára bicí bicí oinno decót zai, maní bibínno dhoilla zagat zaiyóre añára onoráre Rohingya TV-r mazé bidiyo ókkol tuliyóre deháiyum. Incálla añárálla dua goríba, onorálla añára dua gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.